Ég heiti Hildur Inga Rúnarsdóttir og ég sóknarprestur á Þingeyri við Dýrafjörð. Við erum í Hraunskirkju í Keldudal við Dýrafjörð á Íslandi. Hraunskirkja byggð árið 1885 af þáverandi bónda hér í Hrauni. Hann byggði hana hér fyrir utan gamla kirkjugarðinn en eldri kirkjur hafa sennilega staðið inn í garðinum sem hér fyrir aftan. Hann gefur síðan söfnuðinum kirkjuna. Það sem er einkennandi fyrir þessa kirkju að hún af elstu formgerð timburkirkna og turnlaus. Eitt af einkennunum á því meðal annars það að gluggarnir alveg upp við þakbrúnina. Eitt af sérkennum kirkjunar þakspónninn á henni en húsið var nú reyndar fljótlega klætt með bárujárni til að verja það og sést það á gömlum myndum af henni. En í kringum árið 1999 réðist Þjóðminjasafnið í að gera við kirkjuna og koma henni í upprunalega mynd. Kirkjan á marga fallega gripi og meðal annars predikunarstólinn sem talinn vera verk séra Hjalta Þorsteinssonar í Vatnsfirði. En altaristöflurnar eru líka einnig mjög gamlar. Sú neðri hefur áletrunna 1751 og sú eldri ekki vitað hversu gömul er. En kirkjan var aflögð árið 1971 sem sóknarkirkja og þá afhelguð. En síðustu ábúandirnir fluttu héðan úr dalnum árið 1967. En hún var síðan endurvígð árið 2000 og hefur verið í notkun síðan sem útkirkja frá Þingeyri. En öll vatnsla í höndum Þjóðminjasafnsins. Hér messað einu sinni á ári, svona það bil. Og yfirleitt í kringum verslunarmannahelgi.